Né sebenarné masisa tongos kerauhan né. Bin, telék liwat nyanan. Bo dingeh berita kanti di Tabanan ada telék tinggal landas. Ya, salam dulu. Ndak apa, ndak apa sini. Oh, mudah lewat dari Covid. Oh, hidup, Bin. Pidan ngigel di Balé Daja. Jadi dini mula hébat bumi niki, setiap meken Covid nyekar. Suud Covid ngenteg linggih. Tapi mula hébat-hébat niki. Yang percaya bumi niki hébat. Jalan macelep né cenik, walau ma-hot mix. Ke di tengah Ceregog nyaman. Pura linggah, pemedek liu. Ané mabalih, cara ngapling saka. Bes tiap malam hiburan itu Arja Negak. Telék jumping. Sing stop nak timpalé liwat, kéné timpalé liwat. Coba stop. Itu ada telék sing nama. Nah, ada nemu telék, matané cenik, sing tepukin apa. Jumah tiangé rangda nungkruk, ya. Nah, mula yén bo ngigel matopéng, mula sing kena ban, tiang bo taén nepukin rangda kéné. Wah, pesu rangda di pura. Kongkon menang kauh, lot lakon. Kauh, kauh, né bo menang kauh, kéto. Kauh, kauh, né bo menang kauh, padahal menang kelod. Nak sing nota apa koné. Makanya perlu jadi telék rangda niki jangin GPS. Jangan lewat. Panggung habis, panggung sikit. Di Kwanji kan baru telék mesti terjun bebas. Tapi suksma niki ring semeton sareng sami, niki panglingsir titiang sareng sami niki nyidang makarya, nyidang mayadnya luar biasa. Mayadnya nika aluh, tetapi muputang yadnya nika luar biasa. Nah, mayadnya liu ada. Jumah jane biasa, ngenteg linggih biasa, tapi sing puput. Monyong mantra, sulinggih mamantra di pamiosan, kayang serati milu mapuja. Jumah jane paling sai to. Sulinggih margiang, gelis margiang, margiang. Oh, mamantra sulinggih serati milu. Wéh, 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 gelis margiang, to jemak, to jemak, to jemak. To wadan kayang serati milu mamantra. Tapi niki luar biasa. Iraga di Bali, hidup di Bali. Apa ané alih hidup di Bali nika? Ngalih kasunyatan, ngalih ané madan happy. Makanya melalui yadnya lah buat dibangun sebuah kebersamaan, kéngkén iraga pang nyak paras-paros, segiling segulung, selungguh sebayantaka. Yadnya niki percis cara main lato-lato. Tok, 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 tok. Jak selalu iraga bersentuhan, tetapi menimbulkan sebuah ritme melodi yang indah. Makanya panak yang lato-lato cuma tok, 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 tok. Yang milu masih jago nak kotek, kotek, kotek. Itu zamannya jani lo. Tapi aget iki suksma. Selama titiang ngigel keliling semenjak musim lato-lato dijeje. Asal bo ngigel mara pesu, bo cek tek, otek, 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 otek. Biasanya keleneng, dingeh neng, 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 neng. Biasanya gitu. Om. Oh, praktis yang perlu apa keleneng, keyboard lah. Makanya dia nanti mangku mani meli sing keleneng, keyboard kali. Om, Yén nu pulsa listriké. Mati pulsa listriké, kayang keyboard bangka kleneng libur. Tapi raga di Bali niki nak ampura demen jang hidup di Bali niki nampi keliling dunia kayak. Yang dari keliling dunia, jujur dan sombong biar jelek-jelek ini, biasa keliling dunia, biasa ke luar negeri nih, ke swasta. Luar negeri kan swasta. Wah, ada yang mau milah kok. Singapura, Singapadu, Sileka, lengkap. Sing ada luungan kén idupé di Bali, di Bali nika anak jelemané polos-polos. Kéwala kadang-kadang karena pengaruh teknologi dan globalisasi zaman mangkin, iraga sai berselisih paham ngajak nyamuk. Coba cingak, Betara gén masemeton. Kenapa iraga yang sudah nyata-nyata manyamuk tidak bisa membina pasemetonan dengan baik? Ini sebuah cerminan iraga hidup di Bali harus dijaga sareng sami. Harus dijaga. Dan niki mangkin ring Kwanji to lengkap warna apa sing ada. PKK ané wayah-wayah kuning bajuné. Tasak artiné. Jujur to nak kuning-kuning bajuné tasak artiné. Makanya cuma jangé yén kurenan jangé, nak kurenan jangé milu malah. Mending aja. Nah, yén kurenan jangé ajak ke pura ada yadnya kéto, nak sing taén mikirin banten, pasti mikirin kebaya. Malah grup di jumah PKK sosial ada. Asal ba yadnya taén sing ngurusang apa dudonan karya, pasti ané baju cén saluk. Mapengarah apa di grup. "Hai guys, PKK semuanya, besok kita memendet ya, pakai baju orin." Wih, onyang baju orin, selendang ijo, cero Nyi Roro Kidul betul. Kadang-kadang selendang, wih, di pura onyong apa apik, kadang nak canang apa. PKK jani jani ke pura dah ada sing apa canang, HP apa ni, karena canangnya panitia koné nyiapin. Bokor, canang, asep panitia nyiapin, ya cukup ngaba HP dan modal pulsa. Bawa ke pura, bawa begini nyongkok di saka, alih saka, karena kemudian alih sinyal wifi gratis. Weh, nengka di pura siaran langsung, kudu naik gitu, weh, memendet gitu, weh, ya terus ngaba dupa gini. Terus gini, wah, hai guys, di TikTok siaran. Wah, kejadian ini. Siaran di TikTok gini, "Ah, aku lagi mendet ya, kita mendet ya, ngayah ya, ngayah time," gitu ya. Sing polih lupané sanggul timpalné kucel. Mekudus nasi baru. Yén dini ada telék liwat, jumah jangé sanggul puun ada. Orang nak kéweng ngomongang jumah jani apa bén generasi-generasi mangkin, generasi-generasi mangkin cerdas. Kenapa iraga misi ngenteg linggih? Kenapa iraga misi mayadnya? Pang kéngkén koné purané jangin pangenteg linggih? Pang kéngkén koné iraga mayadnya di pura? Dalam kurun waktu paling cepat 25 tahun, kalau paling lama 35 tahun, harus sudah dilakukan karya pangusaban ngenteg linggih, pelurusan menawa ratna, resi gana, balik sumpah dan sebagainya. Kenapa? Karena iraga ingin memberikan sebuah cerminan, pang tetep ada ngelanturang yadnya, karena setiap 35 tahun sekali terjadi perubahan generasi. Makanya panak ajak ke pura. Nah, cenik-cenik sing nawang, tapi dia akan merekam. Cenik-cenik sing nawang, cara panak jangan ajak ke pura, nawang sing bebedak. Ke di pura begenep tak pernah. Ajak ke Pura Dalem, "Pak, pura apa nih, Pak?" "Pura Dalem." "Kok namanya Pura Dalem? Berarti ada Pura Daken ya?" Kira nyautin tuh. "Nggak, namanya Pura Dalem. Di desa itu ada tiga pura inti, Seh, Desa, Dalem." "Oh. Di Dalem itu siapa melinggih?" "Mangku," begitu. "Oh, ya, ya, ya. Mangku Dalem ya, ya. Itu patungnya kok aéng-aéng begitu, Pak?" "Ya, pang serem," begitu. "Ini patung rangda kok nelik matanya, Pak?" Gitu, Pak. "Ya, mungkin ada masalah keluarga," gitu. Dia ngomong panak yang ini, "Pasti Bapak sering ada masalah keluarga ya, sering sekali Bapak nelik," gitu ya. "Itu kok layahnya nyelep itu?" "Ya, itu bagian daripada konsep pertiwi." "Apa itu pertiwi?" "Tanah." "Apa itu tanah?" "Ibu. Ibu pertiwi harus nyelep." "Oh, pantesan ibu tadi malam selep-selep sama bapak ya." Bukina berarti. Mana kéweng aja cenik, yén uluk-uluk sing dadi. Yén sing uluk-uluk anak akal melekat, makanya ngajarin cenik-cenik kéweng. Makanya tiang pesen kén kurenané, kurenané orén tiang, yén ada cenik-cenik nakal, sowat-sowat, dopak yolas. Bang, sliwar-sliwar mabalih, bang. Itulah dunia mereka. Pang sing cedek kurenan tiangé, lomba menggambar ada panakné. Banyak panakné ngambar, cek kurenané kéné, "Ih, kasih gini nah, ini kasih mataharinya, di sini gunungnya." Gitu, kakek doang, nyai nak lomba, kakek doang. Panaké lombanya apa nya sing gaéné, bang? Kemudian méméné répot. Ceripuan ke Pura Dalem to panakné ané nomor dua, paksané ke pura. Mara umur 4,5 tahun, ayo ke pura. Ndak, ndak. Adik main di rumah. Ayo ke pura, nanti dimarah sama Tuhan. Emangnya Tuhan bisa marah? Paksa ke pura. Ayo ke pura, tak kasih mainan nanti. Ya, ya, ya. Ambon, amen jadi mabaju, mapémpés, maudeng, misi bungan merak. Ngumpul gedé, begitu misi tas bulun merak, cara Krisna, mara tolih, bek misi payasannya cara Krisna oleh-oleh. Begitu, ayo sini, neked di pura, beliang bo mainan. Bu, Bu, itu, Bu. Jangan, jangan. Itu, itu, kalau ndak dibeliin ndak mau ke pura. Ya, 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 ya. Tapi dagang mainan, lihat laser tadi. Jangan, jangan. Nanti rusak mata orang. Ya, itu ya, pistol ya. Oh, ndak boleh. Ah, ngeling pada. Ya, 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 ya. Asal pengeling pada itu tungkulan. Beliang pistol, ané misi mimis kalau cek-cek. Ini, jangan ditembak temennya ya. Ya, ya. Banyak degeng ya, negak di pura sedang ramé mabakti. Mikir mabakti, jeg celepang mimis di depan. Nas timpalné tembak. Wah! Wah! Ngeling, nak kéngkén mau warga sari butuh apa? Apa warga sari tembak aja langsung panakné jimpit aja méméné. Bangsat cai gitu. Panaké milu ngeling, kerasan ling panakné. Takonin adi ngeling panakné. Au kajimpit mara begung san. Engkén ada timpalné tembak. Nyén nembak? I Kadék. Apa ngono? Pistol. Nyén meliang? Mama. Nyai lengeh pakai bilang. Pistol beliang nembak panaké, coba bodoh beliang ngamah panaké. Iraga kadang-kadang lengeh tuh. Tapi yang ngomong-ngomong panak, panak tiangé mula lengeh masih. Panak tiangé jujur cara panak sampi. Karena uling cenik pidan, uling cenik méméné hepatitis ngelekadang. Nyonyonin sing dadi, ini dokter Ayu, jangan dikasih ASI anaknya ya, ini ibunya hepatitis, kasih susu saja. Ya, Bu, gitu. Ke supermarket yang paling ngalih susu saja sing ada. Ané ada Indomilk, Tempo, susu saja sing ada. Ini dokter, susu apa gén tadi? Ndak ada susu apa gén, Bu. Prenagen baru ada. Eh, bojog gitu. Susu apa nya sing pang susu sampi tadi? Boleh susu sampi, boleh. Beliang susu sampi. Uling umur 1 hari minum susu sampi, kanti 5 tahun, bekelé jadi cara sampi. Ajak ngomong sambil main HP, "Dé, mau makan, Dé?" Hmm. Terus sampi, asal ada panak kita berarti ngamah susu sampi boleh tidak? Nah, ini lengeh-lengeh guminé jani. Makanya iraga jadi orang tua harus bisa memberikan contoh kepada anak. Sing perlu iraga ngajahin panak, iraga berlaku yang normal, panak akan meniru dan melihat apa yang kita lakukan. Seperti yadnya iriki, iraga mayadnya, ajak panak ke pura, pin 35 tiban, ya kan inget pidan mémék taén kéné, aji taén kéné, bapak taén kéné, nak kéné yadnya pidan, pasti ya inget dengan proses yang kita lakukan hari ini, karena rekam jejak akan selalu terekam dan teringat dalam memori anak-anak. Tetepan. Oh, ini banget, oh. Yo mau pelalian ajak ngonto lah, yo rapat, ah, rapat. Ini kena kamu ngorto-ngorto, Bang. Yén tiang nak sitaén galak ajak panak. Panak tiangé menék témbok gitu, dah ente ngopak yén bisa lo dumai. Tuun. Yang sing alus ngomong, "Dé, tuun." Dengéng apa mata gitu. Nak cara sampi tuh. Tuun gitu. Dia di luar rumah itu ngabo sampat. Tuun, Dé. Tuun panakné raga, lén. Tuun, Dé. Ngelik panakné. Yén pakin alus ngomong. Bun, ulung nyanan. Bin menolih. Bin pakai B, tuun nggih. Bin menolih samping kuping nih ngomong. Eh, bangsat sih. Nanangné beler kayang panakné beler. Nih itu satuan, nak sing gelah-gelah penyatuan, tapi tetep iraga bahagia hidup di Bali dengan konsep iraga magama Bali. Bali, BALI, pat apa liu isin, isin Bali ini kuda papat, banten adat lelamuan idep. Nak Bali sing bisa memaca Weda, tapi nak Bali bisa melaksana Weda. Nak Bali sing bisa ngortang agama, tapi nak Bali bisa ngorta dan beragama. Tuh luwih di Bali. Jujur. Nak anak Bali dadong, jangan boleh ngutang luluan awak. Wah, awak. Di sisin tukad tiangé ada punyang kayu gedé, isi batu dan untung mau itu. Jangin tulisan dilarang buang sampah, nak mesti bisa maca, bin ngutang luluan. Kenyel mulai, kamen poléng beliang. Kaput ben kamen poléng, jangin canang. Liwat sing wani. Tenget koné. Mangkana tiang berpikir nak tenget-tenget di Bali jani asal buah apa-apa, makanya kurenan tuh pang sing pekina jana lén kamen poléng. Tenget. Ih, nak luh nika nak perlu diperhatikan. Makanya di Bali ada sastra luh, luah, luih. Luh artinya yéh, yéh artinya wanita. Kalau ngomong konsep Jawa kuno, makanya yéh membah di pasir disebut dengan paluah atau paluh. Yéh itu artinya luh. Maka asal pun nak luh puas, pasti meyéh. Konsep itu. Yéh itu makanya yéh nak luh puas pasti meyéh. Makanya pertemuan yéh uling di gunung disebut dengan paluh. Luh gunung dadi tukad. Luh uling di pasih menékan mebet ya dadi toya paluah. Nah, mak pertemuan luh tukad ajak luh pasih dadi luh-luhan mekelo-mekelo ke bawah loloan. Pertemuan yéh. Maka nak luh itu cara yéh. Seken niku. Yéh pas. Maka nak luh nika bohné ben yéh. Makanya sai-sai sesep kurenan. Asal nu galak di pules peteng ni kejuhin. Nyak bobong mirip. Ini kira-kira kalau nyulung kan ben ngigel itu. Mandi ngaé madan sesolahan telék runtuh. Moné aéng yadnya dini di Kwanji sing ngidang nganti kamen kulkuliné bréngéng. Diolas. Tenget sajan to. Nyak bin penungguné dadua aéng-aéng. Penungguné aéng-aéng dadua cang nyeh nepukin to. Petu gedé sih, petu alit sih. Ada kéto asebang. Jero dewan kulkul tebus. Hah? Nih ajak nyamané malu jelokan pel. Ada mah. Dong, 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 suara kendang. Dong, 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 ayo. Sakti tanpa jimajutan, babala ngaso sungkroto. Dija ci maan gamelan setruk kéto. Hébat penabuhé. Hébat. Ané ngelah joger magamel. Iya. Om Arman. Aduh. Nyeng, nyeng, nyeng. Ketupluk. To adané telék kebo runtuh. Jadi ini kan sanggaré Kebo Iwa, to telék kebo runtuh kan. Méh moné ulung né. Aget nganggo nélem telék. Kenapa telék ulung? Kenapa? Eh, ija to. Kenapa telék ulung? Kenapa? Karena né mabalih joh-joh. Nah, kalau dini nu kadéna panggung. Tegar mabalih dini nang tawang apa batesé. Mabalih ditu. Jumah cangé. Nu ke jaman mabalih ngalih sakau to. Jumah cangé kadang-kadang mabalih bina, yén ada calonarang di center nak uli jumah mabalih. Tadi kata ni? Di TV. Jumah sih dia balih-balih. Dini, nah ingat sih bina to. Dondén wandel né pragat ditu ngigel. Di Balé Daja. Jani ngoné megah wandel né coy. Wih, hébat. Né mara luar biasa. Iya, Raja Bedik ngidang mohon kéné hébat, Mang Bo. Kamu sukses hari ini, Mang Bo. Mang Bo, cang kang ngupah telék ané macelos kemana? Itu ada telék kebo runtuh. Padahal ini luar biasa ngidang bangun kéné. Tapi ini memang nak panggung ini memang hanya untuk tempat duduk kursi. Yén bang negak kéné, kenapa nak joh kada ci ulian puik sing, yén dini nak negak sakit bohong aé. Kéné carané balikan. Inggih. Raga ditu ngigel, mabalih bang dini. Kan cara balih di tajen ada ini. Kéné carané. Tukang rekam kan dini ngoyong. Gua bener. Raga jadorin iya. Sing yo alia pada tongos. Dini baru demen adie. Kenapa dia demen pang manfaat aja nang bajang-bajang? Sing ngoyong malu. Nek kaki paang kamera apa? Biar kipan jet raga balik. Bener itu bukan. Dek mau lakukan kepeh menguji. Wah, jalan luar biasa. Seken-seken tegeh nih. Ini pejati kuriang di ulung betarannya nih. Makanya hebat ini ngap. Jet demen cang ayah mai. Jelas demen. Tadi kita mau bayar. Saklek aja jadi lemo sih. Sing saklek. Saya kan itu anjing di minyak kan. Campur orang ya, Mang Bo. Iya. Masalah honor kéngkén ngap. Nah, aku ngidih sih di pura. Tuh, mana dan luwung menimpal. Di jalan ke Bang. Langsung di pura jelas. Makanya kéné persatuan ini yang kalau kita ngomong model ini karena apa? Karena persatuan masyarakat luar biasa. Tuh, awit tuh anjing. Oke, tuh. Dijo jeneng idang ngomong model ini. Bobok. Jadi bobok. Idang ngewadilan kéné. Masyarakat ya, Neng? Sing. Nyén. Tukang. Ini tukang orang ini. Sing ada tukang ini megaé ini masyarakat juga wadilan. Ya, ada masyarakat banyak ini orang ini banyak. Eh, banyak sing. Nyén. Bansos. Awak ki bungut yé. Eh, dek masyarakat ini bansos lagi. Oh? Kéto luwih. Luwih ki sane. Oh? Oh. Ya, nah, seken masyarakatnya mengapresiasi, berani berbuat, kemudian diberikanlah apresiasi kepada pemerintah. Bangau wantilan karena bentuk dari hak mereka. Hebat, né mara. Ingat nah, ben 5 tahun kéné bab né adané wantilan terkaya di dunia. Nggih. Sing kuang tai. Ben 5 tahun né témbok né bab mengisi putih-putih. Pasti sugih. Tai to. Kadén cang motif citak itu. Tai kedis. Dini tai kedis, dini lelawah. Makanya dini penting, tidak boleh. Oh, berarti yén makena nyekah, kita sing perlu gugu lawah. Iya. Mai lakon. Oh, dia. Anggo beli udah lawah ini. Sing kéto né nak umah lelawah. Hati-hati ngomong. Tadi kan? Déwan kul-kulé jak dua. Kan kok kain breng-breng gitu tuh. Tuh penyenset jak dua. Ampura titiangé ring semeton, moné megah wadil ten ada wasra kulkul. Uleh ya gedé. Embék ngené aja bobok sing dadi ganti. Mula ya sing ada kita ada nganti. Dija ada kulkul sing dadi ganti. Eh, nak kéné jong alih to. Wasra, sing kulkul wasrané. Jong alih wasra to. Yén nika wasran kulkul mani belén nyén kulkul. Hum. Bus. Hum. Nak wastra tenget beneh. Ri, gitu. Lot sangklahé, Mak. Apa tuh? Set-set. Tuh wastra uli kapan, eh? Apa? Brengmeng. Meh Ratu Betara. Nah, kalau jangan tempat itu, ben memang balik di sako itu, dia mesti ngapa tikah, ti. Begino sih, mah tikah, ya mah tikah. Tongos ninggal Déwa Ratu, linggahné tongos mapayas cupit. WC dini misi aksara suci. Apa? Mang, mang, mangsit. Nulungan bin sanget gumi di Kwanji, wantilan misi WC jero jumah ci di Pura Dalem. WC sing ada matakon jak pecalang, Pak, dia ngencat ini. Icau dah dai. Bebas nih, bebas tuh, mau lah kau mau. Dong suba cang ngenceh, ngenceh nak ngenceh. Jadi bisa gitu? Mentu kono dalam di Pura Dalem situ. Inggih. Isi calonarang, jam 4, belum konden masih pesu, kita ngenceh, kebet-bet cang matakon jak pecalang, jauh dari ngenceh, Pak, jauh dari bebas, mau aku mau. Paling cang ngenceh. Pak, sing ada nepuk, mau payas, mau payas, fotonya viral, kan. Baik, kan? Jadi, tongos peteng, ini ngenceh, maru pesu, enceh bedé, cet, maru pesu bedé. Pak, Pak. Pak, pengen. Yang memikir gimana? Nuyut, ternyata ibu-ibu bedé. Sing kena baju tinggal, malu. Oh, mau meteng ini paling, kalau ngenceh, Pak, Pak, kalau ibu-ibu bedé lagi. Tunduknya mau belum. Gelem-gelem. Ni cang jujur titiang ngasapura niki semeton titiang, tiang kadah wau. Niki pun terus telepon ke nyaman ya, Mas. Kau ci adi telat, nah, jam 8 pang mulai. Iya, mau dia jam 8 pang mulai terus telepon orang, nah, cang lambat dan bedé kan. Iya, dot cang majalan jepas ini nih. Di jalan Darmasaba, meh macet total, nah. Oh, tugu di Betuan itu? Di dekat ngalih lampu merah tuh. Oh, nak mula macet lampu merah, saya dan hijau ini tuh mula macet. Maksud saya jalan macet. Oh, di jalan. Liu nak ramé, takon siapa? Nang udiang niki ramé, pada ke ngigal ke kéné, Pak, ke Kwanji. Nang udiang ramé niki, Pak, nang udiang kecelakaan. Nih, jelas, Pak. Buka di jalan, Pak, pangengal dia kan itu. Eh, Pak, Pak sing ngelah anu, oh, rasa, oh, kena menabrak itu, ngoyo, nah, raga malu, naik. Pak, yo lambat, yang liwat, yang lambat, Pak. Kena sing tadi, Pak, dia cerdas, sama berpikir. Nggih. Yang nih, yang dosen buang, sing ngigal ini, ngelah, sing ide. Nggih. Pak, minggir. Dia keluargane, gitu aja. Dia langsung, "Oh, bapak keluargane." Nggih, nggih, nggih. Buka langsung. Ah. Onyong, onyong, mau terima kasih. Konyang mau buka jalan cang ke tengah. Apa terima kasih, Ji? Konyang kedék pincer. Adi kedék. Ada tabrak cicing. Cicing? Cicing. Berarti ci keluargane. Ci keluarga cicing berarti. Embeh gigi segede, Gus. Masa aja. Ini orang di keluarga cicing. Mencing orang. Saya orang di keluarga cicing. Oh. Mencing ngerti bunyi saya. Di. Berarti ci cicing masih. Berarti di dane ini milu kedék apa ya? Cang main lah, cang main. Iya, aku nih. Di Sading nih. Hah? Di Sading nih. Yang kan pas iseng nengokin rumah ini Batu. Di zaman jadi ini jembatan turun tuh. Di Setra tuh. Serem itu. Loh, kok mangboh ini yo? Ija lah kok di Sading lah kok cang motong di kangin mah. Eh, liwat semuanya tengah tuh ngetang ngebel. Oh, padahal tuh liwat di Setra tuh deket di semua di muka di Pura Dalem tuh. Jemak cang HP, "Mang, Mang, cang di Pura Dalem." Eh, bojok tadi telepon sih tadi. Orin ngebel. Maksudnya ngebel tuh gini, cing lah motor, nih, nih, bel, nih, nih, the bel. Sing apa motor, megang mobil. Nih, nih, nih. Sing idak. Tadi sing. Nah, supir jangan nyupir. Sing cang apa nya, cang. Nah, supirnya nya, cang. Nah, Model gitu, meneket yang di Pura Dalem di Sempidi itu, ternyata ngebel, Bu, bel cang, Mama, cang meneket di depan Pura Dalem. Oyong, ibu nama jujur tuh kerauh. Melinggih nih, Bu. Kéné gedé sih dulu tuh, anu timpalé dulu tuh. Pak, tolong cek bedér yang agak belus tuh, yo. Yang cara laguné Ari Kencana tuh. Apa? Tuh Bobby kerauhan. Tapi kan demen aneh-aneh dulu tuh dia baju ungu. Wih, ini baju ungu tuh, maradan keluarga PKK, keluarga besar. Jak liu. Saya jak liu. Iya. Saya ada berak. Mondok gedean aja. Oh. Mo. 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 Halo. Luh kembung. Sing luung jit aja jit Nmax sih. Jangan leh, kurang kita, Mo. Do mo kanti ngutang mo, mo kanti lek mo kéto. Do liwat. Ulung ya, nah. Mo. Sini, Mo. Ya. Oh, jelas. Jangan mau berkecil hati dengan tubuh seperti itu. Mau terus selera dia. Eh, segan. Eh, kurang dia dua kali lipat gedean dia mau. Dia ngalih kurang tepang man awakné gedé. Yang gua awakné gedé, jitné pasti gedé. Yang gua jitné gedé, itu pasti kuat ngentut. Apa hubungannya? Iya, nak lo kuat ngentut tuh, nak lo sugih tuh. Ya, bisa. Sing kuat ngentut. Apa nih? Entut, Cang. Cincin. Entut di mana kawan nih? Oh, ini kesugihan. Sing yang gitu maksudnya gitu nang orang. Oke. Anggalé gitu hargai wanita. Anggalé jadi ini di wajib di ngaji. Ibu-ibu jegég-jegég, istri-istri nih, di bajang-bajang jegég-jegég. Gitu naik Bang Nawang, gitu nang ngaji angguran nih punya nih. Nih mau bayar baju kuning-kuning nih. Kebo paling mahal ukuran. Tadi ya? Yo. Ada kurang nih, yo. Ya, ada, saya ada lemo. Kebo sih, yo sih. Oh, keluarga mirip gitu. Cang biar jelek, jeneng tompel. Cang biar luung, jeneng cang sengap adanya. Ini orang cilu. Nah, cang aja rumah cang jeneng gini. Mangkala belanjit mesti kéné nang melah tu. Sayang aja kurang tu di ngaji. Nyén. Kéné jegég-jegég nang mapayas sama kurang ci bang kéné ke pura. Ci belakang jelek lagi otang ci. Kéné menang moni tidak bertanggung jawab, Bu. Ada ni ibah ni paling dua, ibah ni paling benar. Tepuk kurang nama sarai jemah, yo tu lain. Eh, jeneng ni pulas ke ni. Ci donen jumah tu sing tawang ci kurang ci ngudiang, manting yo, nyampat yo, ngurus panak yo, nyakan yo, ngepel yo. Mana istirahat bedik, obat apet ci kurang. Cang taén sing obat kurang. Dijo sing obat bukti ni ci sing nguyutan, ci sing sayang ke kurangan. Ih, cang matakon jani kurang ci milu apa sing? Sing. Kurang cang milu. Tapi sing ngejak ci mai. Ngudiang ngejak mai magenep idénya nak yo sing milu ngudiang, bang di montor pules. Wajah mai. Ai, ngincang-ngincang ngajak kéné terus ngigel, cang gén juun kunciné mobil. Mau pinjam, pinjam aja, aja. Yén ke sengot, ke mall, mara ajak cang. Wah, ajak aja ke mall dong. Wih, bukan ini mara sayang. Bukan tahun baru, kurang cang nagih ke Matahari. Wah, ajak ke mana? Ajak ke Bali TV. Tadi Bali TV? Itu Matahari dari Bali. Begitu, oh, ugané di mall, di Sempidi, di Peken Dangin. Ke mall jadi rame itu dagangnya. Jam siang, Bapak atok, pokoknya. Ah, rame jajan. Yén cang ke peken mai nak magelut ya. Ai, romantis sih, Ngam. Sing. Sayang, sing. Cinta. Sing. Berarti magelut? Yén to lébang genep beli to. Hanya gelut to. Ci mula timpal hantu, Ci. Apa? Dedemit. Sing demit, cang. Pengen. Cang ngomong fair. Itu saya tidak kurangan. Yén kurang cangé semengan mara bangun. Pengen. Mara bangun ke kamar mandi mesugi cang pules nih. Hah? Pak, Pak, ini lima nih. Pengen, hah? Natang lima lagi ke peken ada nih. Mana gitu? Konden ngorang lagi pipis, kok jangan cang pipis 100 misi lima. Terus lima tuh mah, terus? 100 tali misi 5 tali. 5 tali itu apa gitu? Amun mayah parkir 2 tali, ngenceh 2 tali. Nu kurang cina pipis. Biasa. Bu, bener-bener iki kari natang lima aja rapi, Bu. Kari, Bu. Tuh, marah dia temennya kari, Bu. Gigi seningkang, nah, nanu ae. Kari, Bu, natang lima. Nah, ini marah dia temen, Bu, ini kau kari. Yén wénten kari natang lima aja rapi, cemen, Bu, Bu. Kurang dia dua dan 2,5 tahun mau PHK gara-gara Covid, tapi sampai detik ini kurang dia nu mandiri, Bu. Kurang cang nu di BRI. BRI kan maksudnya? Pidan kan Mandiri, mula pidan jadi BRI. Sing, kurenan jadi Mandiri. Coba kurenan cang BRI. Kurenan jadi tidak ketergantungan. Kemudian kurenan gantung. Kurenan jadi tidak membutuhkan. Dem mesti dengan nganggo lato-lato. Tapi lato-lato itu maksudnya. Men kemudian mem ci. Sing membutuhkan. Dem meme kembang kan. Sing, sing mem ni. Memcen. Membutuhkan sing mem ni. Memcen. Memerlukan. Oh, sing memerlukan. Kurenan sing memerlukan, sing kereci, bedé-bedé kurenan ci nada lima, bedé-bedé nada lima. Yén kurenan cang biar mau PHK, sampai detik ini kurenan cang nu dua kali pis. Ada nu bisnis. Sing. Malah usaha. Sing. Milu trading. Sing. Men, maksudnya milu, apa namanya, online. Sing. Dua kali pis. Maksudnya? Dija cang pis bakat to. Di lemari sepel ja bakat, di peten galeng sepel ja bakat, di kantong celana saja bakat. Dua kali pis ngap. Sing dua kali pis. Nggih. Kurenan ci aktivis. Apa aktivis? Aktif ngalih pis. Kurenan cang bisnis. Kurenan ci dia. Bisnis elektronik. Apa dah? Ngap. Ngap. Eh, sing ngudiang itu. Sengap aja kurené. Hah? Sengap aja kurené mai. Mana gitu? Hilang. Terus? Saya ngalir-ngaliran. Udah sing ngalir kurenan sengap apa? Udah poci kurenan sengap. Ih, koyok lu. Yang bang. Tuyul. Sing tuyul, panak sopir itu panak kucing tuh. Ken. Eh, sing dia beli itu mesti. Adi kurenan cang alé ci. Mending aja kena kurenan cang dia kata ci, ci ibu kurenan, ci ibu kurenan. Kurenan tuh mulai ibu, sing bapak. Ah, kenapa? Wih, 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 wih. Sing ngerti ya, sing ngerti. Cing ibu kurenan, cing ibu kurenan, kurenan kan mulai ibu. Oh, masalahnya apa? Dawa. Apa masalahnya? Sing, sing masalah, sing nih. Wih, kan? Eh, dia kamu cerita telek, cuma. Nah, tuh, sing telek kucing, tak bener, banjir. Ikan apa? Bener. Eh, berdua aja lah. Tahu. Iya, aja berapa? Ini langsung aja. Kerja ada kurang jadi tinggal, jelek udah. Kemudian. Wih, joy lah kurang. Sing kemudian ada kurang naik. Man, si busan membicarakan kurang mana? Mana gitu? Ijo kurang naik. Kurang ini. Kurang sekali. Sing kemudian ada kurang sekali. Karena ci membicarakan kurang busan. Bener membicarakan kurang, emang masalahnya apa? Coba kurang sengap aja. Sendawa? Ini aja nih. Sengap aja melah. Ih, sengap aja nih kurang nih. Tahu. Ini janji aja. Ih, geger sebenarnya nih. Nih. Saking bau semua tahu janji. Oke lah nih. Wih, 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 sebenarnya ini aja nih. Sengap lah kurang iya aja. Iya aja. Tahu. Ih, tapi jangan aja susah. Sudah aja kurang sengap pesu belum lewat sini. Nah, ayo, ayo, ayo. Weh, sisik. Sisik. Iya, iya. Weh. Kita sing ngomong janji. Sisik. Sisik. Yang ci aja ngomong stres ya. Ih. Kapan? Eh, cuma bangsat ya, boy. Bisa bakal di panggung di balik ini. Weh. Ini ada masalah. Eh, eh, ada masalah, ada masalah. Oke, oke. Udah, tunggu. Wih. Wis, berat yang lu jumil. Halo, halo, halo. Iki apa? Sing, pang sing telek ke nulung kapar bisa. Iya. Cara motor di mana? Eh, tepuk-tepuk aja, pakai duit, duit, duit. Men, kengken kapar jadi kir. Biasa, kan itu sing ngerti. Ada motor, itu sing ngerti. Oh, tepuk udah nih. Sing, tepuk, sing. Bos, itu bos. Deh, tegak ibu mai deh. Nah, kalau ngerebukin masalah kengken cara ngulah kedis cara lawan deh. Sekan, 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 apa? Berarti aman, Bu? Aman. Apa? Apa sih? Apa aman iki? Sing urusan aku yo cian, Bu. Kita gelur-gelur, Cik. Orang kurang kan, kengken nanya yang kurang kan? Ih, sing, eh, sing sayang kurang kan? Tadi gitu. Kurang, kurang itu. Wah, Cik, apa, Cik? Mana, mana I love you? Aja kurang dia. Dia kurang. Kuda cang mula makutang, sing makutang meleber. Sajan, sajan, sajan. Sajan deh. Isi makutang kuda ci becik aja, Musa. Pidan ci mangecek. Musa coba ngecek. Coba dulu liman ci ya. Oh, sing mungkin. Hah? Sing mungkin. Adi ya? Asal bo limané mulus tuh sing mungkin ngecek kuda cang. Adi kata maksud dia? Ngecek kuda cang pasti matatu liman. Adi matatu dia. 14 mesti kancing jauh. Orang ini, ini malu. Ini malu. Orang ngecek, kamu sadar. Hah, kuda sokir sih. Eh, si cuma stres ya dua orang. Wih, wih. Karena ci ini jadwal ngabang kuda. Dunia aja kedua lima jam isi gini. Kuda nyet. Pusing ya, kuda jadi. Wih. Ci. Weh. Bang milu sing. Weh, ada ci ngomong. Ada ci cang. Virus. Nah, ci berdua cang bedanya nih. Kéné paman. Dia cang orto, ci dia nyamuk, ci sing orto. Ci lu masih nyamuk. Jangan sekoto kan ci cang kebetulan. Ci mau menang kan kebetulan. Aja, ci. Eh, lah kamu hati deh. Ken. Ada gambar ngigal sama lu. Ketawa, beli buah ada gambar lu tuh, beda ada gambar lu gitu, kan? Dijo kéné bin telu nih, asbak. Oh. Hilang asbak bin dua no. Asbak riung. Nah, ini kan asbak no. Apa? Oke, tidak mana sering segegong kayu bungkalan. Ada kayu bungkalan awak lagi. Eh, Arman, Om Arman. Ih, saja. Hai, ya, lu orang dari mana? Hah? Lu orang dari mana? Lu gede mata lu hilang. Tawang adanya. Iya. I Putu Nada. Tadi Putu Nada. Do, re, mi. Nada. Nada. Tunas, mana pengamalan ini bungut kucing? Nah, yang penting ini yuk. Mau berangkat, mau berangkat. Wow. Mau berangkat, kan? Bo. Nah, apa urus sih sebesar-besar? Oren cacing igal ya, igal tadi. Mana, nah? Mana, mana, mana? Ya Allah, kita lu, kita asli igal, ya. Tadi ya? Dua kan mana nasi bungkus aja. Hah? Dua kan mana nasi kotak. Nasi bungkus, nasi kotak, jadi benar. Nasi mau bungkus, nasi kotak. Ini sih kalah di kok ini. Lemu sing uang pedau. Igal nih. Nasi bungkus. Nasi bungkus, ini nasi depan kertas minyak, itu bungkus, ada nasi bungkus. Ya, nasi kotak-kotak. Mau bungkus apa sih? Bungkus. Karena si bungkus pada kotak ada nih. Ada nih. Nah, nasi kotak. Mau bungkus apa? Ini nasi kotak mau bungkus apa ini maksudnya? Nasi kotak ya nasi kotak, nasi di tengah kotak. Saya ada orang nasi kotak bungkus, ada orang. Mana nasi tengah kotak apa bungkus? Kotak. Bukan benar, nasi bungkus kotak. Eh, jangan lah. Oke, lo nasi. Mana nasi? Ya, mana? Eh, oke. Ini masih beres ya, oh. Mulai. Cegedeg basang cang mulai. Emosi cang, emosi mulai. Eh, eh, eh. Eh, bate sih telat. Apa kadang gaé sih? Ada. Ada. Ini ada berat kasarnya. Nih, ada, ada semua madan acara, aduh, sakopat ada, ada. Apa? Teman kita sakopat ada, ada. Apa sakopat? Ada pedih, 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 sakopat ada, ada. Psikopat. Sakopat itu tuh bunyi. Apa ada? Ada yang apa sakopat? Kita apa pedih, pedih, wah, ada apa ada? Psikopat. Oh. Ya, apa tadi? Rasa. Hah? Psikopat. Be, au. Apa namanya? Psikopat. Apa? Psikopat. Psikopat. Jadi psiko, speaking apa? Psikiko. Psikopat. Orang malu nang beda sih kalau ngigal. Kan orang ngoyong, mau nang nasi kotak. Ini nasi bungkus kotak. Dia berhenti jangan. Iya, boy. Nah, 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 nah. Aku siap-siap cuma. Nah, ketemu kapah-kapah. Ada jak sangat, dia bisa bekamban, dia. Wah, barang-barang jak sangat gitu. Iya. Wah, pengajar yang udah sana, Bang. Wah, tengil berarti lu. Yang jam 2 kan sih naik kan? Pikir deh. Ya, jangan di penabuh. Ini mah macam nyabat, mut. Udah sabar naik. Bina kalau bekamban, tengil lu, mut naik. Tengil. Ah, jadi mau ngedek. Nah, gitu, kayak gini, gini. Ya, apa? Ya. Ah, jadi Pokoknya dia amah ini. Nasi kota bungkus, ya, bungkus kota. Ah, apa sih? Dia melengah aja. Iya, boy. Nah, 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 coba. Lu mau nyanyi? Nah, ini mau bener, Mas. Iya. Nah, cuma lagi sekedar ada adek. Nah, harus aku ngomong, aja masa. Jelajah kebatinan melihat. Ayo, malu nah. Ternyata di Tabanan liu nak ini. Sang berpikir, ya balen nasi lah, becok, becok pedas. Sang berat, eh. Sing kalau maju daripada ngerauh ya, Ben. Bang, bang, ya, kawan. Makanya nak gelap, alamat lu di belakang. Apa lengah-lengah ada dong. Ini utang sampah sembarang. Sampah itu harus kita berbersih. Ya. Igal, eh? Enggak. Hah? Igal. Ini apa lu? Mau mulai nih? Wow. Di semurang. Dong data bang data bang ibadah. Bang sing kanti raga kasih bang. Bangkito, bangkito lu. Lan, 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 masolah, masolah, Nyai lo. Bang sing kalah nyilawan ané madan PKK baju kuning. Enak pada bebarengan. Ayo, tunangan pariatno. Eh, nasi kotak nu. Nempak kelentong gigis. Oh, iya. Si. Singgih Hyang Ibu. Menawa kaswija karya nyungkling kolot, boy. Wani mimiten inspirasi telek ane ulung. Aduh. Singgih. Cuma dagang sate dong. Us, us. Ngajan, mula apa? Eh, ngai Calonarang ya. Eh? Bang sing misi telek ulung. Jadi merantau kok orang ini. Nak ulung sing. Sakit. Nah, dari seksi singen melaporkan kejadian kenapa terjadinya telek itu sirabu. Apa? Sirabu kenapa? Megebluk. Ah, telek itu kepanjangan dari tergeletak dan belek. Kenapa telek ulung ci pang nawang kesenian telek ini nak hebat. Bayangnya tidak menang ini kita ya, tapi bang jangan ulung, kecok. Ya telek ini kenapa nak kewa nak ngabot tapel tu nak kewa tu. Tapi ngabot tapel kewa nyalo kewa ngabot apa lo? Apa lo ni? Ngaba apa kewah ni? Alah, ngaba lo ni? Cek kewah ni dia ni. Cek ngaba aja pun. Lu soleh-soleh. Eh, milu. Ngaba, ngaba. Nyaluk tapel Dewa Ratu kewah ni tonden nak melajah nyebangan tapel. Oh. Tonden nak melajah metinggalan, tonden nak panglihat di depan kan. Kenapa telek bisa ulung? Karena nak pandang ni muni ke dingah lo. Ni sing dingah lo, anggal orang maro yang penonton ni jok, kaden pun ni nu kalang ni. Ah. Kan ini nak kena putih gitu. Oh, nah. Oh, bener. Praktek jangan. Lego ya. Kaden bisa sing ngawang gendeng kena dia. Beh, no cing aja janji. No, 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 ne, no, ne. Wah. Telek, telek. Telek. Telek, telek. Ini contoh, ini kenapa nak bisa ulung? Mana? Karena telek kena pandang depan. Wajah. Ini. Ulang, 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 ulang. Langsung, langsung pegang. Eh, nang tapel telek sini zaman tapel genderuwo. Oh, kata telek. Ah, apa telek, Mas? Bakatin lu. Oh, ya ini sing mungkin ulung. Ya matane lu, eh, bolong. Sing telek nih. Sing. Nah, ganti ya. Nah, jeneng ini persis jalan dadong sih. Oh, gitu. Sing genggen. Tadi bende ini kan nang ayah. Iya. Atau jalan rago jadi ini madang ayah genggen. Genggen. Lah, tata apa ayah naik kesenian. Betul. Apa rago midang naik itu, kayak? Iya, iya, gede. Hah? Oh. Yuk, yuk. Jangan dulu. What? Satu, satu. Kepiang ciuk tangan. Nyah-nyahan nepuk bungut ciuk. Duh, jadi yo panas aja nyah aja. Sini, sini. Kenapa? Eh, sini.